Hello everyone, hope everyone is doing great, hope everyone is having a great time. Ngasi mayam gi damakta yamna important oiba matam chupada ina pujari video mayam sing jaloi mak important oiba topic ngata ne du ngasi su yamna important oiba mayam gi life the changes kyam pi na haibdi thumbnail su biramani ko value your time haibs time sina koi ge life ta kyamu yamna choba role ma play togi haibdi entrepreneurship ta dagi business line da dagi songi career go ta kyamu yamna choba role ma play togi haibdi ngasi mayam da yam ten thamjarake video skip to weekend skip to matam da ngasi ina pijari information kya miss togi matam da som da kana bang khong re duna so time haiba pot se matam na koi kanam da ngai de ai su ngai de ma su ngai de kanam da ngai ram de matam nang su ngai ram de ba time but says da ai ngasi haidu se time haiba pot se koi properly utilize tok ta de koi life ta result kya ama koi na khalu da result kya amne koi generate tor ko de mayam sin even ai samak su time se fully utilize to bungam de kai you know hai matam da mui ba koi distraction kya am lai distraction se koi control to watam tam but puna mo se koi control to bungam ni have like tip bas station ya ham youth kya am da ngasi ham do youth oisun da ahan ngang no pinu pa khai da ngasi mayam da ham do suppose nang ngasi nang on the idea kya am ram de nang ngasi business am how do ingba or nang career de push am pinning ba nang kari gum line am da choning kari gum thaba am tawning ba pot kya am nang on idea fazara kya am ram gani have nang 20 years suram bi 23 years suram bi even nang 50 years ki ram bi even nang 40 years ki ram bi 60 years ki fa ram bi kem kai ba like suppose nang no khali ba haibdi I did just 20 years so then I ngon I was fully ready or kan how to ke haiba si mo kan ba lai ta di I ni youth mayam da ham du si gi po chan lau thok pi kok ta kai gi no ai matam da nang na I ready oi re I satisfy oi re haiba no mi sunglak la oi si isan biu sunglak la oi si lak ba no me che nang ge growth lep khrabane nang amona growth to bunga maroi mi ba koi hunger se tum le hen ga dam ne satisfy sungoi oi ba de ba koi aduna I ni ngasi haidu se nang na ngasi adumai thaido tham ta di procrastination toro hayeng toge hangchit toge chahi manga le toge chahi hum le toge paisa la kan win toge haibo khan khan ma matam da nang wona adugi lambel sunglak la aroi nang give up togi ni either nang sukdok to bungam da bama ntra nang frustration na question lai gi bam oi gi ni kai gi no hai matam da nang adugi line chang nam hona matam da sungang chang da tar di nang heng chahi manga chahi nan hojik chahi kun suri have 5 years se hogi ba khang oi nang chahi nang on thor ko matam chahi kun manga su le mani chahi kun manga su le on thor ko matam chahi kun ni pan su le mani chahi kun tra la le mani matam du da nang gi family pressure kya am la ani adagi di nang responsibility wang khalani matam do nang gi pressure kya am la matam matung ina nang paisa tan da ba yar roi adu matam da nang gi paisa tan na hona matam da nang je desperation la ani tan da ba ya dei hing da ba ya dei haibo khan da la ani adu lak matam da nang gi dream se nang give up to gi bisu yai nang gi pressure me am da handle to bungam da nang atop line chak ki bisu yai aduna nang ngon da ji lai ba time da si je quite a valuable oi ba pot ne sigi pot se si je ne this moment sigi moment se nang gi ne sigi moment nang tong ningi pot to ngasi dagi nang na hodok tardi ngasi dagi nang na step by step sanction tardi nang na salam tang imagine to wi nang ngasi 15 years sure hai 20 years sure hai or 25 years sure hai or 30 years or 20 years sure hai chahi is just a number ne nang ngasi hodu I pot nang ngasi step sanction matam da 365 days nang every day nang step se sum sanction tardi nang chahi olak pa chahi manga da nang hoi financially nang freedom di yam kai na fangu dab su yai but phang ba su yai but adu depend to but fangu dab ta su nang ngasi ta lo ri experience nang ngasi khangu ri gain to ri knowledge fam sing di paisa na lai ba ya roi dam ne sigi knowledge na sigi experience na nang gi life ta lak adu 3 years ta lak adu 5 years next 5 years ta 100 times nang khalu ri ba paisa kya adu de he tan manga ma adam ne nang adu confidence kya am jene to rani nang aduna isa nam tang isa da hang biu sidai se aina hayeng toge horen toge na matam manghali po se kana gi mangja bano hai isa na isa da hang biu mangja ba se kanam ta gin te nang gi mangja bane kai gi no ham tam da nang na right properly time se utilize of the tardi matam nang ngai ra mar matam sum hau grani nang sa yolak matam nang gi sum nang gi chai sum yam jalak matam nang da pressure sum hengal kani adu se pudai ninga si me am da hai du se tawningi poto adugi formula do action da loi khangba mathau ta de ai sidai sibuk chatpa matam da ai sidai sibuk ai lai ta ba ya de dai sidai sibuk chatpa da ai ngona sidai sibuk khang da ba ya de haiba kem lai te si nangi limitation ne si thugai ka nang ngona ji lai ba matam je this is your investment si nangi kwai de chaw investment ne kwai de chaw pot ne si gi pot se kai gi no hai matam da paisa hai ba posi ta la ga fange suppose nang na sa question hang biu fan nang wanda any regardless of your age nang ngasi khalam be nang ai si gi chahi da ai karura ma tan da be de lak tara tan da be de lak tranga tan da be de hai tan na phang ma miu kyam ji ong ne tan na phang da miu kyam ji ong ne but ain tan na phang da miu sing de ni hai du tan ge ta loi ge da paisa hai posi ta la ga phange ko na chahi manga le ge sunang tan na phange double times triple times sang tan na phange but na ngasi adu tan na khonar ko matam nang hona jagri me am sing do adu gi experience me am sing do adu nang se already nang transformation kyam pi gra ne kadai de na kadai bu change to ge na kem khang pote nang ngasi every step low matam na tiny portion nang gi manung sida changes macha change kyam pi ne nang khang pote ai ne khang pote
atomic size tagi hena pick ba mong na changes kya am pi ne sigi changes se no ma sum punjal kan sum nang low step tu matung nang patience like khang ba kan tar di consistency maintain to tar di no ma sum jangjal ko matam da no ma de acho ba changes sam la ka no the result kya am acho na khalu da result kya am track ka du ne aduna aina haidu sidai sida nang ngasi chahi yang kai shure ai de uji khanu re ai to bangam doi man de hai po si wakan ju lok piro si isa ne sa da pijaba abdi fear ni da gi isa ne sa da semjaba doubt ni si myam se lok piro nang chahi yang kai da no da kari go mo khan lai ba hai ba se everything happens for a reason kari go reason nam gi dam ga no si khang nang 30 years mang ga la am bi ai si po se lak for 50 years la ai se kai gi no hauji adu to hoina lai nem no adu tar di adu gi poto nang ngasi step lok tar di heng 55 years or po matam da kai de kai bu yor mani kem kanamna kem hai heng kai ur kani hef kanamna kem hai bangam de but akoi di si moments ne sigi moments koi everything ne sigi moments koi ne capture to botam tar di sigi moments koi ne 100% pi betam tar di sigi moments koi ne control to botam tar di sigi moments da koi luxury pun pithok tar di next moment ta kai ur kani khang da tar su positive over result nga ta ne koi expect to yai kai gi no tam da nangi life ta heng nang na khutuk ta nang na sigi moments si badung nang heng nangi punsi da nang hojik 100% pi gi matam da nang na po ba tar su nang result lak tab tar su nang lai gi da tar su nang da satisfaction kya me nang lai gani nang gi soul da satisfaction kya am pi gani aduna si dai si aina hai ju sum khala lai du sar pudi tummaga hayeng toge ai ge ai si lai kan toge sumain toge si toge hai na khan du lai du sar pudi any business ideas so aina tawning business asini adagi ai career da push pinning is sumain ani aina entrepreneur line da changni ai gi sumain to bam lai hai po che nang na khange aina khang de ma na su khang de miyo bra share to da su 100% genuine si nang mon da yaw ne adugi poto da nang na sana adugi poto confidence to nang sana semja bam darka tai adugi confidence kan kan sem gani nang action lo kan action lo du si kan kan nang 100% nang time to nang poto da pi da kan aduna som dong 50% pi som dong 20% som dong 30% pi tar di result 30% ni mong dom lakani but ana distraction ma'am sing loi control toroga 100% investments nang na tawning thabak se 300 and ngasi isan bi horo 365 days nang 100% nang time this days invest toroga nang se changjan tar di nang on the result kya ma nang na haibi di aina pami ba result lakti haibi nang heng sahi ni matung but nang na khang da bai ni nang na si je 365 days nang every day sang chala ko matam da result se nang gi manung da already result kya am je ne tor nang ai na khang da result kya am ne kai nang gi version no bala ani nang confidence creator ani nang mon da uru da vision kya am urani this is your result sidagi hen job result lai po de kai no da paisa hai jeng sai ju hai ga ta laga fange but nang on da lak da vision nang on da lak da confidence si myam sing je kam ka no nang na sem ja ga dam ne si myam se kam ka na le ka do nang experience ta la ka nang try to ra ka na failure kya am ayong na ra ka aduna kira lai du sar pudi matam mangan du sar pudi just start it now action pan biro action pa la kan nang wonda mathang nang gi lambel chumna la kani loi ma khang ma thok ta di lagi di loi ma u bai suma thok ta di u su uroi khang ju khang kai no da khoi lai na ti but akhoi gi thabak ti kai no this is the moment akhoi gi matam je loi pi thok akhoi matam je na kwai da gi choy paisa da gi su matam na saruk chama chawi kai nan tam da matam lai ta di paisa kya am tan bangam matam lai ta tar di akhoi na heng hanura kan da chahi 80 sur kan 70 sur kan 60 sur kan da ai si to ni po se to ge ha ba ya pote aduna nang wona jik lai ba matam je nang wona jik nang if you are just 15 years old 20 years old 30 years old or even 50 years old nang wona jik loi lai nang wona jik to ni kya na loi to bo ngam nga da nang wona energy kya am yaw ni aduna si gi matam je mangan be gano just do it kai gi no hai matam da na sa da gi fear je lok thok piro matam je properly utilize to lo result kya am la kan aduna procrastination to le pi so thank you very much thank you for watching this video till the end I hope you get the best value out of it adu ko social media link Facebook Instagram Telegram link description da hapsa ka and again welcome to Manipur Entrepreneurs never stop learning keep growing TAMBA LEPKUMSI koi CHAOKHATMINASI so value your time